Ӏуьйре дика хуьлда шун, махкахой, 91-чу тулгӀенийн апрель беттан хьалхарчу дийнахь цхьаьнакхетий вай Делан пурбанца. Шуьца ву Арипханов Адам. Арипханов Адам аз Нохчийн Республикан эзарнаш бахархошна дезаш, девзаш ду. Некъ радиохь иза болх беш волу ялх шо ду. Цо дуьхьал йолу эфираш, ткъа иштта телепередачаш дӀахьо нохчийн маттахь. Царах лаьцна ладогӀархошкара баркаллин дешнаш кхочу Адаме кест-кеста. Шен ненан мотт халкъо сий ойбуш Ӏалаш бахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо хьошур яц олуш дешнаш ду вайн Мамакаев Мухьаммада аьлла. ТӀаккха иза къоргге чулацаме дешнаш ду, иза тахана мотт дӀабаьлча, вай къоман культура дӀаер ю, вай къоман искусство дӀаер ю, къоман литература дӀаер ю, вай массо а хӀума дӀадер ду вай. ТӀаккха оцу маттаца доьзна ду къоман гӀиллакх, оьздангалла, лерам, долу ма а чу лоцу цу цхьана матто. Оцу цхьана маттаца доьзна ю вай къоман культура, искусство ша дерриге а. Цундела хӀоранна декхар ду аьлла хета суна ненан мотт Ӏамо а, бийца а. Нохчийн мотт ширачу маттех цхьаъ бу. Дуьнен чохь масех миллион стаг буьйцуш бу иза. ЮНЕСКОн ЦӀечу книгано мах хадорца бегӀийла хьолехь бу иза тахана. Нохчийн мотт тобарна а, кхиорна а тӀехь болх беш бу вайн говзанчаш. Царах цхьаъ ву Дадаев Сайд-Хьасан. Дашо лело еза меттиг гойтуш, чӀагӀйеш ерг, оцу меттан амалца догӀуш делахь, дацахь и билгалдеш, и чӀагӀдеш тӀеоьцуш берг, оцу тӀехь болх беш берг, и Ӏилманчаш бу. Делан къинхетамца кӀезиг делахь, оцу хӀуманна охӀла а болуш, оцу хӀуманах дика а кхеташ, ахи дош юкъадалар, некъ гуш, дош кхолладалар бакъонаш а йоьдуш, Ӏилманчаш бу вай. Вайн республикехь 25-чу апрелехь билгалдоккхуш ду нохчийн меттан де. И терахь лаамаза хаьржина дац. Билггал оцу дийнахь 1923-чу шарахь зорбанера нохчийн маттахь арадаьлла «Серло» цӀе йолу къоман газет. Иттаннаш шераш чекхдевлча, цо лелор ю «Даймохк» цӀе. Кху баттахь республикин цу газето билгалдоккхур ду шен 98-гӀа шо. Нохчийн маттахь цхьаъ бен доцучу цу газето хӀора кӀирнах шен дешархой самукъадоккху чулацамечу материалашца. Вай мотт кхиорна, вай нохчийн меттан бух а, цуьнан истори а, нохчийн гӀиллакхаш а, массо а и хӀума кхиор совнах диканиг нахана дӀадовзийтар, и коьрта Ӏалашо йолуш болх беш бу тахана. Вай газете 98 шо кхачар денз царний, нохчийн маттахь болх мел беш вешга, нохчийн маттахь йоьшуш мел йолу даггара декъалвала аьлла суна. ЧӀогӀа мехала ду яздина а ца Ӏаш, нохчийн маттахь ойла яр а, дуьйцу Нохчийн Республикан халкъан яздархочо Ибрагимов Канц. Муьлххачу адамана дуккха меттанаш хаар дика ду. Ӏарбийн мотт, ингалс мотт, китайн мотт, амма хьайн мотт буй, нохчийн мотт, хьайн ненан мотт, и ца хаара эхь ду-кх. Берийн садикехь, яслехь, школехь, массо меттехь нохчийн мотт буьйцу, нохчийн мотт болуш бу, эзар-эзар шерашкахь хилла а бу, хир болуш бу-кх, Дала мукъ лахь. Нохчийн мотт хаар атта, ладаме доцу гӀуллакх хета. Тхан сацам хилла социальни хаттар дан. Нохчийн Республикан бахархошна нохчийн мотт муха хаьа хьажархьама. Слон муха гочдо нохчийн маттахь? Пил. Пил. Дагам ца йогӀу сан. Пил. Не знаю. Хайран дицделекх. Запятая муха гочдо нохчийн маттахь? ЦӀоьмалг. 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 Команда муха гочдо нохчийн маттахь? Тоба. Им ца точно. Тоба. Ца хаьа суна. Тоба. Гулам. Черепаха муха гочдо нохчийн маттахь? Я, им хуур дац. УнтӀпхьед. I don't know. УнтӀпхьед. Сложно, не знаю. УнтӀпхьед. Эрсанбиев Шамил, Саламова Хеда, Усманов Салман, «Неделя».